Ada kerjaan sendiri ya. Bang, biarkan ya. Lagi ngapain? Ngupas kelapa. Emang orang kalau agak sekolah begitu ya? Bukan nggak sekolah, golok gue dipinjem. Sama siapa? Pitung buat lawan company. Gak bisa pakai pisau gitu minjem sama tetangga. Pisau gue dipinjem. Sama siapa? Kang Somai. Mulai saat ini dan malam ini saya putuskan saya mau hijrah. Oh, jadi munafirin lu. Muhajirin. Iya. Muhajirin mah orang rame-rame. Iya. Para muhajirin. Oh, muhajirin. Oh. Saya mau hijrah dari rumah abang yang sempitnya ini. Dan makannya pun susah, apalagi minum, kudu nimbah dulu malam-malam. Buta huruf. Buta huruf bagaimana? Rumah gua gede segede bagong masih kate lo kate. Nah kan ini bohongan, kamu plase. Dalam rumah ya hilang begini-begini. Emang rumah gua rumah tikus. Depannya doang lebar, dalamnya sempit. Iya. Ya nggak apa-apa sih, orang tamu gue juga tikus putih. Makanya malam ini juga saya mau hijrah ke tempatnya Bang Opi. Ya udah berangkat sono. Di sono makanan yang enak, pakai kornet. Saya nggak usah balik lagi sini. Untuk pertumbuhan gigi saya. Ah, percuma lu makan apa juga nggak bakalan tinggi. Kecuali hanya satu yang kamu makan, kamu bisa ada perubahan. Apa itu? Yang listrik. Mau kemana ini, bobo kasur? Jam segini masih dandan aja lu. Biar rapi, Bang. Rapi juga siapa yang mau lihat lu. Lu kayak orang selon begitu. Itu mau kemana? Sini, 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 sini. Saya nggak mau kemana-mana. Nah itu bobo begituan. Ini mau nginep semalam. Bong, dia mau pergi dan nggak balik lagi ke sini kan. Waduh, 3 bulan nih belum bayar. Bayar apaan? Ini masih kredit ini, Bang. Bayar. Telat tuh 3 bulan mau kabur ya. Gue kan mau bayar separuhnya. Ya separuhnya lagi belum. Bagaimana? Ya ntar kalau dapat duit. Duit dari mana mau kabur begitu? Nggak bisa dong. Ini 3 bulan lagi ente nunggak nih. Belum bayar. Bayarin dulu apa? Wah, enak aja. Barang aneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ustadz. Wah. Dan keluar malam-malam. Biasanya di tempat ini kan. Iya. Itikaf, itikaf. Makanya nih saya pakai Iya, selamer. dingin. Itu kapan kelarnya kelapa pakai Jangan gitu? lihat kapan kelarnya. Tapi Lihat semangatnya. oh begitu. Saling menikmatinya. Ini para pemuda mesti mencontoh ente. Itu. Walaupun nggak ada alat. Ada yang orang nggak pakai garpu, nggak pakai golok, nggak pakai pisau, dia bisa buka langsung. Buka apaan, Bang? Bajing. Ya kan? Gua mau sampai sama binatang. Ya kagak, tapi kan temennya lihat dulu. Temennya siapa? Temennya saya. Itu mau ngapain tuh? Mau apa? Saya mau Itikaf di hijrah. masjid. Enggak. Dia udah nggak seneng tinggal sini, Pak Ustadz. Alasan makanan lah, anu lah. Ya udah terserah saya sih. Dia katanya mau hijrah. Mau kayak Lah. orang itu muhajirin. Kalau hijrah mah bagus asal niatnya bener. Iya. Bagus. Kalau yang nerima orang apa, Pak Ustadz? Ansor. Ah, tuh. Jadi hijrah itu kan Berarti saya jelek dong. Pak Ustadz, tempat saya jelek. Tempat saya tidak baik. Dia akan hijrah, maksudnya akan hidup lebih baik. Begitu, Pak ya Ustadz. sebenarnya hijrah tuh ada banyak macam. Ada hijrah makaniyah. Atau hijrah makaniyah itu adalah hijrah tempat. Ya, intiqal min makan min Makkah, misalnya kalau dulu kan min Makkah ilal Madinah. Ya Dari kan? Mekah ke Madinah. Aha. Itu namanya hijrah makaniyah. Ada juga yang disebut dengan hijrah qalbiyah. Hijrah hati. Berdasarkan hadis Nabi, al-muhajir man hajara manahallahu anhu. Yang disebut orang yang hijrah adalah yang berhenti meninggalkan perbuatan yang dilarang. Jadi misalnya di situ nih, wah banyak orang yang suka main orang judi, yang terawih dia main judi. Ah, dia tinggalin tempat itu. Ya kan? Itu bagus. Judi kartu, judi mancing gitu. Iya. Ya, Pak Ustadz. Dia kalau tinggal di situ dia bakal kebawa. Dia hijrah, itu namanya itu hijrah makaniyah. Kalau kolbun tuh dia tetap di situ. Oh, nggak pindah nih. Iya. Tapi dia hatinya berusaha untuk tidak terkontaminasi. Cakep dia sebenarnya. Ini berarti ini luar biasa. Biasa di luar. Maksudnya saya ditinggal. Ya nggak apa-apa, orang dia kan mau mandiri. Siapa tahu dengan dia pindah, dia akan semakin berkembang. Apa? Karirnya, mungkin Karir apa? usahanya. Sekolah aja kagak. Ya, kan banyak orang yang begini. Dia kan memang hijrah tuh karena Allah, bukan karena suatu hal yang jelek. Ya kan? Enggak, Pak Ustadz. Kenapa? Dia itu hijrah, ini nggak mau bayar tunggakan kreditan tuh. 3 bulan, Pak Ustadz. Belum bayar nih. Baru dipuji-puji. Dia mau tinggal di rumah Opi Kumis, karena Opi kalau makan tiap hari pakai Junet. Nah itu maksudnya. Jadi dia lebih enak, lebih memilih di sana dibanding di sini. Ya nggak apa-apa sih begitu. Cuman dia hijrahnya karena ngindarin utang. Itu sih bukan hijrah benar. Kabur dari utang mah bahaya. Mending kalau belum bisa bayar ngomong aja. Ngomong. Banyak orang yang ngomong. Iya. Iya kan? Iya. Ada orang 6 tahun kagak Ngomong. Ditagih-tagih. Iya kan? Kok bisa nggak jadi? Dia lunas. Ya deh. Bayar dul. Iya, ntar kalau Nabi nggak mau nyolatin loh, kalaupun dia masih hidup, kalau ente masih punya Punya utang. utang, nggak mau nyolatin. Utang bukan berarti uang aja Pak Ustadz nih. Iya. Janji juga. Tuh janji mau nggak begitu lagi katanya. Iya. Itu kan utang juga. Ya deh. Iya deh, Ustadz. Bayar. Iya. Ustadz mau ke lapangan tuh? Hah? Nggak ah, Ya udah nggak usah deh. berat. Jadi nggak usah nahan-nahan saya mau keluar. Ya udah, pergi sono. Nggak usah balik lagi. Pergi sono. Ya main aja orang batiker, gua nggak batiker lo. Mau kesini, gua mau menumpang tidur sama lu, Meng, ah. Lo bilang lo mau numpang tidur nanti. Toh, dia aja mau numpang lagi. Modal begini, orang yang namanya kumisnya banyak nggak bisa dipercaya. Ani mau ke sono. Gue diusir. Emang punya kontrakan, bukan lakinya sih baik. Bininya tuh yang bibirnya kayak ayunan TK. Gua lah kalau ngomel, bayar listrik katanya enggak. Semua padahal gue bayar. Gara-gara rumahnya banyak nyamuk, gara-gara gue katanya. Nah, itu sarangnya di situ. Ya bukan. Emang gue biangcu. Jadi Kayak tanaman yang itu tuh yang anti nyamuk di sini. lavender. Nah, kami pot-pot nih. Iya, taruh sini udah pot-potnya gede nyolok hidung. Lu demen kalau kawan lu bakar sini mati-mati. Ini Nggak deh. Nggak deh. Jadi diusir. Enak aja lo. Bang, Ani. Bukan diusir gimana lo sendiri yang mengusirkan diri. Iya, saya balik lagi ya. Nggak ada, lo tadi udah bilang, saya tidak akan menginjak sini lagi. Mending lo nginjak, orang lo ngambang. Tapi kan dia di sini, Bang. Biarin aja. Udah nggak di sono lagi. Terus kamar sama dia deh, Meng. Kamar, di sumur lo bagus. Nggak ada lo, nggak ada urusan sama gue. Meng, Bang. Numpang, Bang. Ada kerjaan sendiri ya. Meng. Obyekan ya? Aduh. Oh, jangan terlalu digesek, ntar panonya keluar loh. Hei, nagor-tagor lah, lihat-lihat lah. Kalau ada kerjaan. Iya aja malu, malu gua kena banget. Kagetin aja sih. Ah. Nah, gue jadi ngambil air lagi deh. Itu gua kemari, gua berasa. Berasa banget. Sakuyup. Udah mau kemana? Mau kemana? Udah. Sabar. Dibagi dong, punya objek sendiri aja nih. Bukan. Bukan apa. Ajak-ajak dong. Jangan senangnya doang. Ini sebelah, ini sebelah. Iya dong. Kan bisa ngerokok.